El zorro y el manantial escondido, crónica del bosque seco. En los tiempos en que los mapas aún se trazaban con huellas y canciones, existía un bosque antiguo que los ancianos llamaban Valdeluna. No era un bosque cualquiera, sus árboles centenarios alzaban copas tan espesas que la luz del mediodía se filtraba en hilos dorados, sus arroyos cantaban con una claridad que parecía lavar el alma, y el musgo cubría las piedras como mantos de terciopelo verde. Allí, cada criatura conocía su lugar y el equilibrio se sostenía no por la fuerza, sino por el ritmo compartido de las estaciones. Entre ellos vivía Renato, un zorro de pelaje rojizo con destellos cobrizos y una mirada que parecía medir el mundo en ángulos y posibilidades. Desde joven, su mente había sido un prodigio, recordaba cada sendero, predecía los cambios del clima por el olor del aire y resolvía problemas que dejaban perplejos a los más fuertes. Si un puente de ramas se rompía, él calculaba dónde colocar la siguiente, si una trampa humana amenazaba el claros, él la desactivaba con palos y cuerdas trenzadas. Los animales lo admiraban, pero también lo temían un poco, porque Renato no solo era inteligente, era consciente de serlo. Y esa conciencia, con los años, se había vuelto orgullo. La paciencia es el consuelo de los lentos, solía decir cuando alguien le sugería esperar. El mundo recompensa a quien actúa, no a quien duda. Así pensaba, y así vivía. Mientras los tejones cavaban despacio, mientras las liebres pastaban con cautela, Renato corría, probaba, fallaba y corregía, siempre creyendo que su ingenio era una llave maestra capaz de abrir cualquier puerta, incluso las de la naturaleza misma. Pero el bosque, por muy antiguo que fuera, no era inmune a los caprichos del cielo. La sequía no llegó con estruendo. Comenzó como un susurro, un verano que se alargó más de lo debido, una brisa que olía a polvo en lugar de humedad, un canto de grillos que se volvió entrecortado. Luego, los arroyos se estrecharon. Después, se quebraron en charcos aislados que reflejaban un cielo implacable. Las hojas se enrollaron sobre sí mismas como puños cerrados. La tierra, antes blanda y generosa, se agrietó en mosaicos que crujían bajo las patas. Los animales empezaron a buscar agua en lugares imposibles, lamiendo rocío matutino de espinas, cavando en lechos secos con la esperanza de encontrar humedad residual, migrando de un claro a otro sin éxito. El hambre y la sed trajeron consigo un silencio distinto. No era la calma del bosque, sino la contención del miedo. Las crías lloraban con menos fuerza, los adultos caminaban con pasos medidos para no desperdiciar energía, y las discusiones por un mango marchito o un charco turbio se volvieron frecuentes. La armonía de Valdeluna se resquebrajaba, y con ella, la ilusión de que todo se resolvería solo. Fue entonces cuando la tortuga Sabina decidió hablar. Sabina no era la más rápida, ni la más fuerte, ni siquiera la más elocuente. Pero su caparazón llevaba las cicatrices de 3 inviernos brutales, y sus ojos, oscuros y profundos, habían visto nacer y morir generaciones. Vivía cerca de la raíz madre, un roble tan ancho que 3 zorros no podrían rodearlo, y su presencia era un recordatorio vivo de que el tiempo, bien comprendido, es maestro. Una tarde, cuando el sol se escondía tras las colinas pintando el cielo de violeta y naranja, los animales se reunieron en el claro central. No hubo convocatoria formal, el instinto los había guiado hasta allí, como ramas arrastradas por la misma corriente. Había ciervos con costillas marcadas, jabalíes con hocicos agrietados, aves con plumas opacas, conejos que ya no saltaban por temor a deshidratarse. Y en el centro, lenta pero imponente, Sabina. Escuchen, dijo su voz, ronca pero clara, como piedra rosada por el agua. No es el fin. Es una prueba. El bosque guarda un manantial oculto más allá del cañón de las piedras afiladas. Sus aguas nunca se han secado, ni en los tiempos de hielo, ni en los de fuego. Pero el camino no es para el que corre solo. Es estrecho, traicionero, y exige que se compartan las cargas, que se espere al más lento, que se confíe en el ritmo del grupo. La prisa allí no salva, la paciencia, sí. Un murmullo recorrió la asamblea. Algunos asintieron, otros bajaron la mirada, temerosos del viaje. Renato, que había llegado tarde y se acomodó sobre una roca elevada, dejó escapar una risa breve, seca como la hojarasca. Un manantial escondido tras un cañón peligroso que solo se alcanza si caminamos como hormigas, dijo, sacudiendo la cabeza. Respeto tu sabiduría, Sabina, pero el mundo ha cambiado. No podemos permitirnos el lujo de la lentitud cuando el agua se escapa entre los dedos. Yo conozco el terreno mejor que nadie. Hay atajos que la memoria del bosque ha olvidado, pero que el ojo atento aún reconoce. Iré por mi cuenta. Si llego primero, regresaré con noticias. Si no, al menos habré intentado algo más que esperar. Nadie lo detuvo. Algunos lo miraron con lástima, otros con resignación. Sabina solo lo observó un largo momento, sin reproche, sin aprobación, solo con la certeza silenciosa de quien ha visto ese mismo fuego en muchos ojos antes que en los suyos. Que tu ingenio no te ciegue, murmuró, más para sí que para él. El camino mide al caminante, no al revés. Al amanecer siguiente, el grupo se organizó. Los jabalíes, fuertes y de hocico resistente, abrieron paso entre zarzas secas. Los ciervos, ligeros pero de vista aguda, marcaban terreno firme.
Las aves volaban bajo, alertando de desniveles y grietas. Los conejos y tejones cargaban con ramas caídas para improvisar puentes sobre fisuras. Sabina, aunque lenta, iba en el centro, guiando con su memoria ancestral, señalando dónde pisar, cuándo descansar, cuándo compartir el poco agua que aún portaban en hojas dobladas. Caminaban como un solo organismo, si uno tropezaba, 3 manos, o patas, o alas, lo sostenían, si el sol quemaba demasiado, buscaban sombra juntos, si la duda crecía, uno cantaba, otro respondía, y el ritmo se mantenía. Renato, mientras tanto, ya estaba lejos. Había partido antes del alba, convencido de que cada minuto ganado era un respiro robado a la sequía. Su mente trabajaba a velocidad vertiginosa. Recordó un lecho de arroyo antiguo que, según sus cálculos, debía cruzar cerca del cañón. Si lo seguía, evitaría la subida empinada que el grupo tomaría. Encontró una zona de rocas sueltas y las dispuso como escalones improvisados. Subió ágil, pero al llegar a la cima, descubrió que el otro lado era un talud de arena movediza que lo obligó a retroceder. Perdió 2 horas. Un error de cálculo, se dijo, secándose el sudor con la cola. Nada más. La próxima vez, verificaré la consistencia antes de ascender. Más adelante, vio un muro de lianas secas que colgaban de un acantilado. En lugar de rodearlo, las probó con una pata, calculó su resistencia y decidió trepar. Medio camino arriba, una de las lianas se desprendió con un chasquido seco. Renato cayó de espaldas, rodó por un declive de piedras angulosas y se levantó con el flanco raspado, el aliento entrecortado y un ardor punzante en la costilla izquierda. Se vendó la herida con musgo reseco y siguió adelante, mordiéndose el orgullo para no girar. El calor se volvió un peso tangible. El aire vibraba como cristal a punto de romperse. Renato comenzó a ver espejismos, charcos brillantes que se desvanecían al acercarse, sombras que parecían árboles pero eran solo formaciones rocosas, sonidos de agua que resultaban ser el viento colándose entre grietas. Su ingenio, antes afilado, empezó a fatigarse. Cada decisión requería más energía, cada cálculo era más impreciso. Y sin embargo, su mente se negaba a retroceder. Si vuelvo, admito que estaba equivocado, pensaba. Y si admito eso, ¿qué soy entonces? La arrogancia, descubrió pronto, no es un escudo. Es una venda. Al tercer día de viaje solitario, el terreno se volvió hostil de maneras que ninguna astucia podía anticipar. El cañón se estrechó hasta formar un pasillo de piedra caliza erosionada, con paredes que reflejaban el sol como espejos y un suelo cubierto de polvo fino que se adhería a las patas y secaba las fauces. Renato intentó avanzar pegado a la sombra, pero la sombra apenas alcanzaba para una criatura pequeña. Sus reservas de energía menguaban. Su herida en el costado palpitaba con cada paso. Y aún así, seguía adelante, repitiéndose como un mantra, solo un poco más. El manantial está cerca. Yo lo sé. No lo sabía. Solo lo deseaba. Fue entonces cuando el terreno lo traicionó. Una cornisa de piedra, cubierta por una capa engañosa de polvo y musgo seco, parecía firme. Renato la pisó con la confianza de quien ha salvado 1000 obstáculos. Pero el polvo ocultaba una grieta profunda. La piedra cedió. No hubo tiempo para reaccionar, solo un instante de ingravidez antes de que el mundo se volviera vertical, rocoso y brutal. Cayó unos metros, rebotó contra una saliente y aterrizó de lleno en una hondonada oculta. No era un acantilado mortal, pero sí una trampa natural. El fondo estaba cubierto de un lodo espeso, formado por la mezcla de arcilla, polvo y los últimos residuos de humedad atrapados bajo la superficie. Renato intentó levantarse de inmediato, pero sus patas se hundieron hasta las rodillas. Forcejeó. El lodo, en lugar de ceder, lo envolvió con más fuerza. Cada movimiento lo hundía más. Cada giro le robaba oxígeno. Pronto, el barro le llegó al pecho, luego al cuello, luego a la barbilla. El pánico, frío y agudo, le recorrió la espalda. Intentó usar su ingenio, buscar una rama, palanca, algo. Pero no había nada. Solo pared de tierra compacta y lodo implacable. Gritó. Nadie respondió. El cañón amplificaba su voz y la devolvía como un eco burlón. Cansado, detuvo la lucha. Respiró hondo, o lo que pudo, y cerró los ojos. En ese silencio forzado, la mente de Renato, por primera vez en años, dejó de calcular. Y empezó a recordar. Recordó a su madre, quien le enseñó a cazar no con velocidad, sino con paciencia, esperando el momento exacto en que el viento llevaba su olor lejos. Recordó a los lobos mayores, que compartían la presa no por debilidad, sino por comprensión. Un grupo unido sobrevive inviernos que un solo lobo no resiste. Recordó las veces que había rechazado ayuda, las miradas de decepción en los ojos de los demás, las risas nerviosas que seguían a sus bromas sobre la lentitud de los que no entendían su ritmo. Y ahora, atrapado en la tierra que tanto creía dominar, comprendió con una claridad dolorosa que la inteligencia sin humildad es como una brújula sin norte, señala direcciones, pero no lleva a ningún lugar. He confundido velocidad con progreso, pensó, con la voz interior temblorosa.
He creído que el camino era un enemigo a vencer, en lugar de un maestro a escuchar. Y por eso, me he quedado solo donde otros habrían estado acompañados. No pidió perdón al cielo. No prometió cambiar si salía. Solo aceptó, con una paz extraña, que si ese era su final, al menos lo comprendía. Pero el bosque, por muy seco que estuviera, no olvida a sus hijos. Al atardecer, cuando la luz se volvía ámbar y las sombras se alargaban como dedos cansados, un sonido rompió el silencio del cañón. No era el viento. No era un animal solo. Era el crujido de patas múltiples, el roce de ramas siendo apartadas con cuidado, el murmullo de voces coordinadas. Renato abrió los ojos. Sobre el borde de la hondonada, siluetas conocidas recortadas contra el cielo se inclinaban con precaución. Sabina iba primero, seguida de un ciervo, un jabalí, 2 tejones y un par de liebres. No había triunfo en sus rostros. No había regaño. Solo atención. No se mueva, dijo Sabina, con voz firme pero serena. Cada fuerza en contra, hunde más. El ciervo bajó una rama larga y flexible que habían traído del claro. El jabalí la sostuvo con el hocico, clavándola en tierra firme. Los tejones cavaron con las garras alrededor del borde para asegurar el suelo. Las liebres trajeron más lianas, que anudaron con paciencia infinita. No había prisa. No había pánico. Solo acción medida, como quien teje una red sabiendo que cada nudo sostiene vida. Muerde la rama, indicó el ciervo, con la voz ronca por la sed pero tranquila. Cuando tiremos, no forces. Deja que el grupo te saque. Confía. Renato asintió, con el hocico ya casi cubierto de barro. Ajustó las mandíbulas alrededor de la madera. Sintió la tensión en sus músculos, el tirón suave pero constante. No era un jalón brusco que lo lastimaría, sino un ritmo, tirar, esperar, ajustar, tirar de nuevo. Como respirar. Como caminar. Como vivir. Con un último esfuerzo coordinado, Renato salió del fango, cayendo de costado sobre tierra seca, jadeando, cubierto de barro seco y heridas, pero vivo. Nadie celebró. Solo se acercaron, le ofrecieron un poco de agua en una hoja grande y le limpiaron el hocico con suavidad. Gracias, murmuró, con la voz quebrada. No fue una frase casual. Fue un reconocimiento profundo, un giro en el eje de su ser. Sabina lo miró con esos ojos antiguos. El camino no te rechazó, Renato. Te enseñó. La diferencia está en si escuchas o si sigues corriendo. Él no respondió. Solo asintió, y por primera vez en su vida, no tuvo prisa por hablar. El grupo continuó. Ya no era un zorro solitario y un grupo por separado. Era uno solo. Renato caminó ahora al ritmo de los demás. Cuando el terreno se volvía empinado, apoyaba su peso contra el jabalí para que no resbalara. Cuando una grieta era demasiado ancha, usó su agilidad para colocar piedras firmes, no para avanzar el primero, sino para que los más pequeños cruzaran seguros. Cuando la duda asomó en los ojos de una liebre, no la ridiculizó, se detuvo, compartió su propia experiencia del miedo, y siguió cuando ella estuvo lista. Y entonces, al cuarto día, el aire cambió. No fue un sonido repentino, ni un destello. Fue una frescura que se filtró entre las rocas, un olor a tierra húmeda y raíces vivas, un zumbido bajo, constante, como un corazón latiendo bajo la piedra. El ciervo detuvo el paso. El jabalí olfateó el aire. Sabina cerró los ojos y sonrió. Aquí, dijo. Apartaron unas rocas caídas con esfuerzo conjunto, y detrás, en una oquedad protegida del sol, brotaba el manantial. No era un río caudaloso, sino un hilo de agua clara que nacía de la roca, se acumulaba en una poza de piedra pulida, y desbordaba con una suavidad que parecía curar el paisaje a su paso. Alrededor, el musgo era verde intenso. Había helechos que aún guardaban rocío. Libélulas de alas transparentes descansaban sobre juncos. Era un oasis, sí, pero también un recordatorio, la vida no desaparece, solo espera a que se le haga espacio. Los animales bebieron. No con avidez, sino con reverencia. El agua fría les recorrió la garganta, les lavó el polvo de los días, les devolvió el brillo a los ojos. Renato bebió al final, dejando que los más débiles pasaran primero. Cuando el agua tocó sus labios, no sintió solo alivio. Sintió pertenencia. Se sentó junto a Sabina, observando cómo el bosque, en miniatura, renacía en aquel rincón. Y habló, no con la rapidez de antes, sino con la calma de quien ha cruzado un desierto interior. Pensé que la inteligencia bastaba, dijo, mirando el reflejo del cielo en el agua. Que bastaba con ver más allá, calcular mejor, moverme primero. Pero olvidé que el camino no es una carrera contra otros, ni contra el tiempo. Es una danza con lo que existe. Y en una danza, si solo uno marca el ritmo, el otro tropieza. La astucia sin humildad es un atajo que lleva al borde. La verdadera sabiduría nace cuando entendemos que no somos el centro, sino una nota en una melodía más grande. Sabina asintió lentamente.
Has aprendido lo que muchos nunca escuchan, que la fuerza no está en no caer, sino en saber quién te levanta. Y que el ingenio, sin corazón, solo mide distancias, con él, construye puentes. Regresaron al bosque no como fugitivos de la sequía, sino como portadores de un pacto tácito. El manantial no se secó, pero tampoco lo anunciaron a gritos. Lo protegieron. Lo compartieron con medida. Y cuando las lluvias volvieron, meses después, el bosque no celebró solo el agua del cielo, sino la lección que había nacido en la tierra seca. Renato cambió. No dejó de ser inteligente, dejó de usar su inteligencia como un muro. Se volvió un guía, no un líder. Un oyente, no un orador. Enseñó a los jóvenes a leer el terreno, sí, pero también a leer el cansancio en los ojos de sus compañeros. Mostró cómo cruzar arroyos crecidos, pero también cuando esperar a que bajaran. Y cuando alguien, en la arrogancia de la juventud, quiso probar un atajo peligroso, no lo detuvo con órdenes. Solo caminó a su lado, compartió su historia del fango y dejó que el silencio hiciera el resto. El bosque de Valdeluna floreció de nuevo, no solo por las lluvias, sino por la memoria del camino compartido. Y en las noches de luna llena, cuando el viento susurraba entre las ramas, los animales decían que el agua del manantial no solo limpiaba la sed, sino el orgullo. Que no era solo un lugar, sino una enseñanza hecha líquido.